Dokter, kalau mantan sakit TB pada anak, obat batuknya apa ya? Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Itu ada pertanyaan dari Ibu Velia. Anaknya lagi sakit batuk-batuk dan dulu pernah sakit TB. Obatnya apa? Ya, tentu saja dokter akan melakukan tanya jawab dan pemeriksaan fisik untuk mencari tahu penyebabnya apa. Dengan diketahui penyebabnya, maka terapinya juga lebih terarah. Nah, penyebab batuk itu sendiri kan luas nih. Bisa umumnya di Indonesia nih karena infeksi ya. Infeksi itu bisa karena virus, bakteri, dan obatnya juga beda ya. Kalau virus ya tidak perlu antibiotik. Biasanya kita kasih simptomatis saja untuk pereda. Nah, kalau bakteri ya kita kasih antibiotik. Nah, TBC juga infeksi. Nah, tapi batuknya beda. Kalau pada TBC itu batuknya lebih dari 2 minggu dan makin hari makin berat. Nah, ada juga gejala yang lainnya selain batuk ya. Nah, penyebab batuk lainnya ya alergi, asma juga termasuk alergi. Nah, kadang nih anak-anak yang sedikit agak besar ya suka iseng nih dan nelen sesuatu nyangkut di saluran napasnya. Itu juga bisa menyebab batuk. Atau pada anak bayi yang kecil di bawah 2 tahun, anak yang di bawah 2 tahun ya ada GERD ya. Nah, itu ada aliran balik dari isi lambung ke atas, itu bisa juga penyebab batuknya. Nah, jadi meskipun batuk tapi penyebabnya macam-macam dan terapinya sesuai dengan penyebabnya. Semoga dapat menjawab ya. Salam sehat.